Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda bagaimanakah cara kita menyuburkan pokok bunga kertas kita dengan bahan semula jadi. Baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah cara yang saya akan kongsikan kepada Anda dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya hingga selesai. Oke, jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya. Untuk perkongsian saya pada kali ini, saya akan kongsikan kepada Anda bagaimanakah cara kita melebatkan pokok bunga kertas kita dengan menggunakan bahan semula jadi. Oke, di sini teman-teman saya akan kongsikan kepada Anda dengan menggunakan beberapa bahan semula jadi ya. Oke, yang pertama teman-teman, perlu Anda ingat, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Oke, jangan skip-skip tahu, nanti ada terlepas langkah-langkah yang penting. Oke, baiklah teman-teman. Pertama sekali teman, Anda sediakan bawang merah. Ini adalah merupakan sejenis bahan semula jadi yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan perangsang akar. Oke, lepas itu teman, yang kedua ialah Anda sediakan bawang putih. Oke, mana ini adalah sebiji bawang merah dan sebiji bawang putih. Oke, lepas itu bahan yang ketiga teman, Anda sediakan sesudu makan serbuk Ajinomoto ataupun penyedap rasa. Okey, itu yang kedua. Lepas itu teman, Anda perlu sediakan air ya. Sediakan air bersih. Macam ni, lebih kurang 1 liter. Okey. Kemudian teman, apa yang Anda perlu lakukan di sini ialah okey. Pastikan Anda menyediakan ketiga-tiga bahan seperti tadi ya. Okey, baiklah teman-teman ya, apa yang Anda perlu lakukan sekarang ialah Anda sediakan air tadi lebih 1 liter ya, lebih kurang 1 liter. Pastikan air ini air yang bersih ya teman, air yang tidak bercampur dengan apa-apa bahan kimia. Kalau boleh teman, Anda boleh menggunakan air hujan ya ataupun air perigi. Okey, lepas tu apa yang Anda lakukan sekarang ialah Anda ambil serbuk perasa tadi ataupun Ajinomoto ya, masukkan ke dalam air ini. Okey, masukkan itu. Okey. Lepas tu Anda bawang ni tadi kan teman-teman. Bawang ni teman tadi Anda hancurkan ya, hancurkan bawang ni ataupun Anda iriskan ya. Kemudian Anda masuk ke dalam air ni. Gaul sama rata, gaul sekali ya, campur keadukan sama sekali dalam air ni. Okey. Okey teman-teman, kemudian apa yang Anda lakukan ialah Anda masukkan bawang merah dan putih tadi yang Anda telah iris halus ya, ataupun Anda tumbuk-tumbuk, ataupun Anda gunakan blender ya. Masuk ke dalam air tadi, lepas tu kita adunkan ya. Kita adunkan sehingga rata. Lepas tu teman, kita adun macam ni ya. Okey, dia dah selesai macam ni. Kita biarkan dahulu selama 3 jam. Okey, 3 jam macam tu. Barulah kita boleh menggunakan air daripada campuran bawang merah, bawang putih dan juga bicin tadi ataupun Ajinomoto teman-teman yang satu sudut makan ya, dengan air 1 liter lebih kurang situ ya. Kita siramkan ke dalam media tanam yang kita tanam pokok bunga kertas kita itu. Okey, itu adalah langkah yang pertama teman-teman ya, yang kita boleh lakukan untuk kita menyuburkan pokok bunga kertas kita dengan menggunakan bahan semula jadi. Okey, lepas tu teman, lepas tu apa yang kita boleh lakukan ya apabila kita ingin menyuburkan pokok bunga kertas kita secara semula jadi ialah okey, untuk cara yang kedua pula ya teman ya, kita menyuburkan pokok bunga kertas kita dengan alam semula jadi ialah kita menggunakan bahan organik ataupun pupuk organik ataupun kompos ya teman. Okey, ini ada dua bahagian teman. Untuk bahagian pertama, jika kita menanam pokok bunga kertas kita tu di atas tanah ataupun di ground terus ya teman-teman, Anda boleh menggunakan pupuk daripada kompos ataupun organik ini tadi teman-teman ya, sebanyak 5 kg dengan cara setahun sekali ya teman-teman, dengan cara Anda menimbuskan kompos ini tadi di sekitar pangkal pokok bunga kertas Anda itu. Bagaimana cara teman? Anda menggali ya, gali tanah di bahagian di kawasan pangkal pokok bunga kertas Anda itu, Anda gali ya, gali-gali. Lepas tu Anda
masukkan ataupun kompos tadi ya teman ke dalam ruang yang Anda gali di pada tanah itu tadi. Kemudian Anda timbus semula. Itu adalah cara Anda boleh lakukan apabila Anda menanam pokok bunga kertas Anda di underground ataupun di atas tanah. Dan cara yang kedua pula ialah teman-teman ya, sekiranya Anda menanam pokok bunga kertas Anda itu di dalam pot ataupun di dalam pasu. Anda boleh melakukan perkara ini dengan cara yang sama, tetapi 6 bulan sekali dengan cara Anda menggali sedikit media tanam yang Anda ada dalam pot itu teman. Tapi ingat ya teman, pastikan Anda menggunakan pot yang besar ya. Pot yang besar kerana apabila Anda menggunakan pot yang besar, sudah semestinya Anda mempunyai media tanam yang banyak. Dan apabila Anda mempunyai media tanam yang banyak, jadi sangat mudah Anda untuk menambahkan kompos organik ini tadi sebagai bahan untuk menyubur bunga kertas Anda. Dan Anda mudah untuk menggali sedikit ruang di bagian atas bagian tanam yang ada dalam pot itu, dan kemudian Anda masukkan kompos tadi ke dalam bagian Anda gali tadi, dan kemudian Anda timbus semula. Itu adalah cara apabila Anda menanam pokok bunga kertas Anda di dalam pot ataupun dalam pasu yang besar. Okey, lepas tu teman-teman, cara yang ketiga pula ya teman, dari segi penyiraman kita. Ini juga merupakan salah satu cara yang teman bagaimana untuk kita menyuburkan ataupun kita mengekalkan kesuburan pokok bunga kertas kita sentiasa berada dalam keadaan subur. Okey. Pastikan Anda menyiram teman-teman, lakukan penyiraman yang tepat. Contohnya 1 kali sehari ataupun 2 hingga 3 hari sekali. Pastikan Anda melakukan penyiraman yang tepat waktunya. Yang penting di sini jangan sampai media tanam yang ada di dalam pot Anda terlalu basah. Okey, terlalu basah, dan juga jangan sampai menjadi terlalu kering. Ini 2 faktor yang boleh mengakibatkan pokok bunga kertas Anda menjadi tidak subur. Okey, itu yang langkah yang ketiga. Dan sekarang kita pergi ke langkah ataupun cara keempat ya teman-teman ya. Penyinaran maksudnya di sini adalah teman-teman, pastikan Anda memastikan pokok bunga kertas Anda itu, terutamanya ya teman-teman, pokok bunga kertas yang Anda tanam di dalam pot, pastikan pokok bunga kertas tersebut terkena pancaran cahaya matahari sekurang-kurangnya 80% dari pagi hingga ke petang. Ini caranya ya teman-teman. Pastikan Anda meletakkan pokok bunga kertas Anda itu di tempat yang lapang dan luas supaya pokok bunga kertas Anda mendapat pancaran cahaya matahari yang cukup. Ini karena teman-teman ya, pancaran cahaya daripada matahari sangat membantu proses pertumbuhan cabang-cabang baru, ranting-ranting baru, tunas-tunas baru, dan pucuk-pucuk baru untuk bunga kertas Anda menjadi subur, segar, dan akan cepat berbunga. Itu adalah langkah yang keempat. Okey, sekarang itu pergi ke langkah yang kelima untuk memastikan pokok kita sentiasa berada dalam keadaan subur secara semula. Jadi, yang kelima ialah teman, pastikan Anda melakukan pemangkasan. Pemangkasan ini sangat penting ya teman-teman, kerana pemangkasan memastikan keluarnya tunas-tunas baru dan pucuk-pucuk baru. Okey, apa yang Anda perlu pangkas? Okey, perkara yang Anda perlu pangkas ataupun bahagian-bahagian yang Anda perlu pangkas semasa untuk Anda menyuburkan bunga kertas Anda untuk dalam keadaan sihat dan subur dan segar dan rimbun ya teman, pastikan Anda melakukan pemangkasan secara berkala. Ini adalah sangat penting. Okey, apa yang Anda perlu pangkas ni teman ya? Apabila Anda melakukan pemangkasan, pastikan cabang-cabangnya sudah cukup tua, rantingnya sudah cukup tua, dan daun tabungannya sudah cukup tua. Anda lakukan pemangkasan ini teman-teman adalah untuk membantu mempercepatkan tunas-tunas dan pucuk-pucuk baru pokok bunga kertas keluar. Apabila pucuk-pucuk baru keluar, dan ini akan membantu mempercepatkan keluar putih-putih bunga yang baru. Okey, apa yang Anda perlu pangkas di sini? Pastikan Anda memangkaskan cabang yang sudah tua tadi, ranting-ranting yang sudah kering dan tua, dan juga cabang-cabang yang tidak tidak Anda perlukan. Okey, Anda memangkas perkara dan pangkas daun dan juga bunga-bunga yang sudah tua. Okey, itu adalah perkara-perkara yang Anda perlu pangkas. Okey, dan langkah yang keenam ya teman-teman, untuk mengekalkan dan menyuburkan pokok bunga kertas Anda secara semula jadi ialah penggantian media tanam.
Oke, kenapa Anda perlu mengganti media tanam, teman-teman? Ini terutamanya apabila Anda menanam pokok bunga kertas Anda di dalam pot ataupun pasu. Secara semula jadi ya teman-teman ya, apabila media tanam Anda berada dalam pot ataupun pasu selama lebih kurang 2 tahun macam itu, sudah pastinya media tanam tersebut tidak lagi subur kerana tidak mempunyai nutrien-nutrien makanan yang diperlukan oleh pokok bunga kertas Anda untuk terus dalam keadaan subur, rimbun dan sehat. Okey, jadi seperti biasa teman, untuk Anda menyuburkan pokok bunga kertas Anda, lakukan penggantian media tanam yang baru. Okey, untuk media tanam teman-teman ya, pastikan Anda menggunakan media tanam yang mempunyai ciri-ciri seperti berikut. Yang pertama, pastikan media tanam tersebut berada dalam keadaan poros. Okey, dan yang kedua, pastikan media tanam tersebut memiliki keadaan yang gembur. Okey, apakah yang dikatakan poros, teman? Poros ini adalah bermaksud bila Anda menyiram air ke dalam media tanam Anda, air itu mudah keluar mengalir dan tidak mengakibatkan air bertakung di dalam pot ataupun pasu Anda. Itu adalah dikatakan keadaan poros. Dan gembur. Okey, bagaimana pula keadaan media tanam yang gembur? Okey, media tanam yang mempunyai ciri sifat yang gembur ini teman-teman ya, sangat penting untuk Anda membekalkan oksigen kepada akar pokok bunga kertas Anda. Bukan hanya untuk bunga kertas ya teman-teman, ini juga khas terutamanya untuk jenis-jenis pokok yang Anda tanam di dalam pot ataupun pasu Anda. Kerana oksigen sangat diperlukan oleh akar-akar yang akan tumbuh baru, dan akar-akar apabila tumbuh baru memerlukan oksigen, dan apabila akar ini mempunyai oksigen yang cukup banyak untuk membantu proses pertumbuhan akar-akar baru, di mana di sini akan memastikan pokok bunga kertas Anda akan hidup subur dan sehat sentiasa. Ini kerana teman, itu adalah mengapa perlunya Anda menggunakan media tanam yang mempunyai sikap yang gembur pada apa tu? Sifatnya ya, gembur. Okey. Lepas tu teman-teman, yang penting sekali ya teman-teman, Anda perlu ingat juga apabila untuk menggunakan ataupun memilih bahan untuk Anda jadikan media tanam untuk khasnya teman-teman untuk pokok bunga kertas ini teman, pastikan Anda memilih media tanam yang sesuai dan subur. Okey, contohnya teman-teman untuk bunga kertas, pastikan Anda menggunakan daripada pasir kasar ya, pasir kasar, kompos, tanah subur, dan juga mungkin sepihan batu bata, mungkin Anda menggunakan sekam, ataupun mungkin Anda menggunakan kokopit ya. Ini adalah benda-benda bahan-bahan yang sangat sesuai untuk Anda jadikan sebagai media tanam untuk Anda menanam dan mengekalkan kesuburan pokok bunga kertas Anda. Okey, pastikan Anda memiliki bahan media tersebut tadi yang saya kongsikan kepada Anda tadi. Di mana apa yang Anda perlu dan apa yang Anda mudah untuk dapatkan, Anda boleh menggunakan bahan-bahan tersebut untuk Anda jadikan sebagai media tanam untuk Anda menanam pokok bunga kertas Anda dan mengekalkan kesuburan pokok bunga kertas Anda dan akan sentiasa berbunga. Okey, baiklah teman-teman. Itu adalah tadi 6 ya. 6 cara ataupun 6 perkara yang Anda perlu lakukan untuk mengekalkan pokok bunga kertas Anda dalam keadaan subur dan sentiasa berbunga dalam cara semula jadi, dengan cara semula jadi. Okey, baiklah teman-teman ya, saya harap dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini, sedikit sebanyak dapat memberi info ataupun panduan terutamanya kepada Anda ya, Anda seorang peminat pokok bunga kertas yang masih tidak tahu bagaimanakah cara semula jadi yang kita boleh lakukan untuk kita menyuburkan pokok bunga kertas kita agar sentiasa dalam kubur, subur, sehat dan berbunga rimbun. Okey, baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini ya. Mudah bermanfaat. Seperti biasa teman-teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk Anda semua ya, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol loceng supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti info-info ataupun perkongsian daripada channel saya ini, iaitu channel Nazair Abdullah, di mana channel ini membincangkan berkaitan alam pembonsaian, dan pokok bunga kertas merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai dan suatu masa sebuah bonsai yang cantik, menarik dan bernilai tinggi. Okey, baiklah teman-teman ya.
Sekiranya anda mempunyai pertanyaan ataupun cadangan ya teman-teman, sila tulis dalam komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Dan terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada anda semua kerana sudi mengikuti perkongsian saya pada kali ini dari mula hingga selesai. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat sepanjang dari dunia sabar. Baiklah, mari kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini. Salam satu bi. Salam mondai. Assalamualaikum. Bye-bye.